gazi, pazi. Opet su šmekeri na snazi, pazi. Jaguar crni prolazi. Pazi, da te neko ne nagazi, pazi. Za noć će neko da te zgazi, pazi. Kroz glavu sve mi prolazi. Juče sam se prvi put vozio avionom. Patrik! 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 Ai, caralho! Ai! Patrick! Ai! Ai, porra! Ai! Acorda, caralho! Pariu, velho! A moglo je biti i gore. Sinoć se povela diskusija oko tetovaže Igora Terzije, a mi vam otkrivamo šta ona zapravo znači. Mislim da je sad svima jasno. Sećate se ove devojke? Ovo je ono što su isekli iz montaže. Pičiš ga pravo, nema ono foliranje ko vi ostali, nego ga baš pičiš. Ono, pravi rock and roll do jaja i samo tako nastavi, nemo se predaješ, bre. Majke mi, ono, ti si bre... Ne mogu sad se setim.